Gloria a Dios. Entonces, hermano, hermano Yaicuna, hermano Chivón Fontano. Gloria a Dios, hermanos, takiykusun Tayta Diosman kay tarde, hermanos. Yo sé que amachkapiqa asllapiriki takiykusun Tayta Dios. Amén. Y a su nombre. Y a su nombre. Muchas veces garganta ya pasa un poco mal está, hermanos, pero Tayta Diosman y alabaykusun kay tarde. Amén. Gracias, Jesús. Kay tarde alabaykuspa nishwan. Kusikuywan nispa, gracias, Padre, kay sumaq punchawpi. Imayurara kutiramunki nispa nishwan Tayta Diosta. Allapiraq tariruwanki nispa. Vamos, Nelson. Vamos a verlo.